MSI on juba aastaid olnud sülearvutite turul eesotsas ning nende GT-seeria rüperaalid on nende valikus need kõige võimsamad. Lisaks sellistele MSI poolt loodud standarditele nagu Nahimi 2 helilahendus, tugev ja silmapaistev korpuse disain ning terve komplekt tarkvaralisi lahendusi kõikide sülearvutite aspekte kontrollimiseks, pakuvad GT-seeria rüperaalid kõige võimsamat jahutustehnoloogiat Cooler Boost Titani näol, Cherry MX klahvidega mehaanilist klaviatuuri ning võimalust valida kahe suurepärase ekraani vahel. Üheks neist on Full HD 120 Hz toega ja 3 millisekundilise reaktsiooniaega paneel, mis sobib tõsimeelsetele mänguritele. Ning teine 4K 100% Adobe RGB värvikalibratsiooniga ekraan, mis on suurepärane lahendus sisuloojatele. Selliste paneelide toetamiseks peab arvutil kindlasti olema jõudu ning GT-seeria masinad pakuvad rohkemgi. Valikus on nii GTX 1080 kui ka GTX 1070 komplektid. Soovikorral saab osta ka mitmik videokaardisüsteemiga rüperaali, kus on kaks Nvidia ülivõimsat Pascal graafikakaarti. Nii võimsate videokaartide ülalpidamine on energiatarbimise mõttes väga kallis, mis tõttu sõltumatuma 75 watt-tunnisest akust ei suuda GT-seeria rüperaalid pikalt ilma juhtmeta olla. GTX 1080, 1070 ja eriti kahe sellise kaardi ühes korpuses hoidmine tõstab ilmselgelt arvutitemperatuuri väga kõrgele. MSI lahenduseks on Cooler Boost Titan jahutustehnoloogia, kus nende insenerid leidsid viisi, kuidas rüperaali korpusesse mahutada 3 võimsat ventilaatorit ning kuni 15 soojustoru, mis on mitu korda rohkem kui tavalisel videokaardil. Kõikidest MSI masinatest on GT-seeria rüperaalid suurimate ekraanidega ning võivad kaaluda 4 kuni 5,5 kilogrammini. Vastavaid sülearvuteid võib leida hinnasildiga 2500 eurot ning täiskomplekteerituna isegi üle 3000 euro. Samas, selline masin jooksutab mitte ainult tänapäeva mänge maksimaalsätetel, vaid selle ja ka tuleva aasta tiitlid jooksevad GT-seeria masinatel silmapaistvalt hästi. GT-seeria sülearvutid on mõeldud kõige tõsisematele mänguritele, olles ühtlasi ka suurepärane alternatiiv su lauarvutile.